Malawi anzanga onabo Ken Msonda aliyense amene azibwera ndi mavyeni opusa ombwambwana au siru au kape au zoba na amaganiza kuti zimene napanga kunkopola is to his advantage or to the advantage ya zimene yakufuna amene aiwale ndizimyankha ndipo aziwanso ndi auza game changer ndi mwana kwambiri game changer kwa ine ali kutali kwambiri kutali ndikati kutali amve inu mwantumizira vyeni muntumizire ndi mwana kwambiri ndipo ali kutali kwambiri nine pandale yeyo lepi msama mziwa sayankhula naye foni yacha alibe ndipo game changer Mutholoyo atakhala pagulu la abantu APM sanga mutchule chifukwa palibe chimene iyeyo Mutholoyo wachita mziko la Malawi olo Google kumugugula Mutholoyo simungampeze pa Google ndi mwana kwambiri ndenda tiningomyankha vyeni acheyi komanso ndichenjeze wonse amene aziganiza kuti kupepesa napepesa ine kwa bambo anga ndiye kuti ineyo ndine kape ine sikape ya namaganiza kuti ine ndine ombwambwana ine si ombwambwana ya ine nimaganiza sharp ndine munthu amene ndimaganiza mwanzeru kwambiri moti ndithokoza Malawi ambiri amene mwanditumizira mavyeni ndi messages kuti zimene unapanga kumangochi pamaso pa bambo wako a Professor Arthur Peter Mutharika imene ije ndeti mati wisdom pachizungu pachichewa akuti ndi nzeru zobadwa nazo chifukwa pamene pachona kakhala munthu wopusa unakhala munthu wopanda nzeru unakhala munthu wopanda ulemu sizidakatha bwino ndi zimene Amalawi ambiri akunditumizira komanso akuti zimene unapanga wayanjanisa chipani cha DPP chifukwa anthu tonse timaziwa kuti kiwo kuti anthu agwirizane mu DPP ali ndiwe onabo Ken Msonda ndi wapanga zija walemekeza chipani walemekeza bambo wako a Professor Arthur Peter Mutharika walemekeza Amalawi ndenga da game changer afuna apa ajerepo apangepo fundraising mwauza achepa kwambiri alibe zina muno Malawi sana apange zina pena pali posi hayi nde azipanga mavyeni anu awo na matumizo kuganza kuti atha upangirapo ndalama anthutu samaona kukalipa poyankhula amona substance za zimene zili mu vyeni nda game changer apo la zipope ola kalipe ola zitukumule ngati finye anthu amaona kodi akuyankhula munthu uyu muli za nzeru kapena mulibe za nzeru ndibwereze aliyense amene azinamizana kwawoko namati Msonda uja poto watero timushishi ine sinimashishika wondishisha ine anamwalira kalekale pa 24 June 1984 wina kuti azandishishe ine msogolo muno sana badwe maya yake ni bambo wake chibwenzi sana palani nda game changer akamaganiza kuti aya amene wapangira Msonda muja basi amene tinshishe tali naye kumeneko akuzinamiza kwambiri ine ndithokoze somobwereza bambo wanga Professor Arthur Peter Mutharika kuti atakalipa nditapepesa anandikhululukira nanga kholo lipose pamene kholo labwino limakhululuka komanso mwana wanzeru ukazindikira kuti apa sizili bwino umazichepesa ndikulapa koma zimenezi ena asaone ngati kukalipa bambo athu a Professor Arthur Peter Mutharika analakwisa hayi umene ndio ubambo enanso asaone ngati kupepesa kumene napepesa ine kuja ndikuti napepera hayi umene ndio umwana kulemekeza kholo kwa inu amene muzipanga soma vyeni anu na maganizo zimene zinachika kumangochi mutakumandishisha mutapezerapo mwayi kumapanga mavyeni anu kuti ena atakupasani ndalama mpeze njira ina yopezera ndalama kuti kunyumba kwanuko anthu azikadya anano azipita ku sukulu muzipezako kandalama kokwerera basi chifukwa pa ground pa
sipali bwino. Devaluation iyi yapeza wina aliyense. Zikomo chimene angathokoza amene munanditumizira akavyeni aka kamene atumiza game changer kosamveka kopanda nzeru ngati ako ndiko sinimadziwa kuti Malawi muno dakali ndi anthu ogona ombwambwana mazoba okuti sadziwa kuti mavyeni awo anthu samveranso sadziwa ndi amangoti basi ngati zenizeni hayi kumafusa anthu kuti kodi mmene ndayankhuliramo anthu akuti chani kunjako zimene zimakupasa munthu nzeru zokuti ulendo wina wakati uchita bwino. Zikomo kwambiri mugone bwino abale anga mwambuye kwanza tu ampesa. Happy Sabbath, Philadelphia, Shalom and Emmanuel. Honorable Ken Msonda.